радиобыт аһаҕас эфирэ бу чааска саха көрдөрөр иһитиннэрэр национальнай компания күөх экраныгар быһа эпииргэ холбонор. Бу кыбаргытын уйгулаах ардахтарынан эҕэрдэлиибит. Уйгуну быйаҥы түстээн бу күннэргэ Сахабыт сирин үрдүнэн дохсун ардахтар түһэ тураллар. Оттон биллэрин курдук ардах кэнниттэн биһиги сир ийэ айылҕабыт өссө чэчирээн, Сахабыт сиригэр үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаланыахтара. Быйылгы ыһыахтар биллэн турар Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар, итиэннэ Туймаада хочотун ыһыаҕа Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 100 330 сылыгар ананар. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар бу ыһыах тэрээһинигэр өссө биир сонун 100 эр киһи чороону тутан сэлэлээн киирэр хааммытын итиэннэ чороон ис тутулун, чороонуҥ оҥорууга өссө ханнык күрэх итиэннэ чороон ис суолтатын тула аһаҕас эфиргэ ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Онон биһиги ыалдьыттарбытын билигин билиһиннэрэбит студиябытыгар Саха Республикатын култууратын туйгуна, норуот маастара Афанасий Петрович Лопатин. Дорообо. Дорообо. Бүгүн биһиги студиябытыгар Емельян Ярославскай аатынан музей бу фондатын көрөр, истэр, харайар отдел салайааччыта Татьяна Гаврильевна Старостина үтүөкүнүнэн. Дорооболорум. Уонна билигин аҕыйах мүйтэнэн биһиги студиябытыгар Чороон бу 21 үйэ диэн улахан тэрилтэ Саха сиригэр бу биһиги үтүө үгэстэрбитин, иһиппитин, хомуспутун тэнитэргэ үлэлии сылдьар Чороон 21 үйэ генеральный директора Софья Трофимовна Попова биһиэхэ эфиргэ кыттыһыаҕа. Дьэ, бастатан туран бу чороон ис суолтатын туһунан норуот маастарын быһыытынан дьэ Афанасий Петрович кэпсии түсэрэ. Дьиҥэр бу 16 үйэттэн биллэр диэн биһиги этэбит дии төһө оруннааҕый? Тон үтүөгүнэн сүтөҕүл ыһыахтар чугаһаабыттарынан сахабыт сирин дьонун бакы баргатын өссөтөҕүл эҕэрдэлиибит. Ото чороон диэн бу саха киһитин саамай кута сүрэ суруллубатах туга буолла көстүүтэ. Онон бу ыһыахпыт ыһыах буоллаҕына чороону уһуох хайтах даҕаны буолбат. Биһич ыһыаҕы ыһабыт бастатан туран чороону өрө тутан, онно чороонноох кыбыһынан алхаан бу сайыны күөҕү көрсөбүт диэн. Онтон бу 16 сүйэ диэҥҥэ ити Роскопкаттан көстүбүтүнэн, археологтар этэллэринэн, учуонайдар итиннэ буоллаҕына 16 үйэҕэ Таатта улууһугар Баайаҕаҕа көстөн турар. Ону ити Баһылай Балык Попов Ярославскай музей сотруднига археолог ону ити хаһан таһааран дакаастаан турар. Арзалин Кентьевна Бравина хуруйан турар дии. История уонна билиҥҥи кэм диэн ити кинигэҕэ. Киллэрбитэ. Уонна иккис чороон көстөн турар Болтоҥоҕо. Эмиэ ити уонна алтыс уон сэттис үйэргэ сыһыаннаах эмиэ Баһылай Балык Попов булан турар. Ол иннинэ 1905 сыллаахха Сэһэн Боло Таатта улууһугар Тахан Хаһаа диэн Чаҕаан диэн киһи уон хаһан онтон эмиэ булан турар онтуката биир атахтаах кыра чороон этэ ол арый боростуой соҕус онтон бу 16 сүйэтээҕи үс атахтаах иккиэн уонна хаамын интэриэһинэйэ атаҕа уһуллар диэн биһи Иннокентий Потаповпыт искусствовед этэн турар суруйан хаалларбыта олору бындык үс атахтаах уһуллар атахтаах чорооннор бааллар диэн. Ол гынан баран онну көрдөрбөтөҕө. Ону бу Баһылай Баһылабыс бу хаһан таһааран көрдөрөн билигин пуондаҕа Ярославскай аатынан музей пуондатыгар хараллан турар. Дьэ үчүгэй. Эһиэхэ бу Ярославскай аатынан музей фондатыгар икки үстэн тахха чороон баар диэн билэбит. Дьэ ханнык туох чорооннор баалларый? Дьэ араас чорооннор биһэ бааллар иһэ. Бу диэн эттэххэ мастан оҥоһуллубут, туойтан, туой буолуо да ити фарфортан оҥоһуллубут, өстүөкүлэттэн оҥоһуллубут, маамам муоһуттан оҥоһуллубут баар уонна өссө ону таһынан үрүҥ көмүстэн кытта оҥоһуллубут чороон бар. Инньэ гынан чороону араас материалтан оҥороллор. Ол гынан баран кини былыргыта үгэс быһыытынан кэлбитэ кини мастан оҥоһуу. Ол мастан оҥоһуллубут былыргы чорооннор ити этэн аһарбыттарын курдук хаамай кырдьаҕас чорооммут биһиэхэ музейга хараллаһытарынан 16 үйэлээх гиэнэ диэн биллэр. Радиоуглероднай аналиһынан көстүбүтэ. Инньэ гынан була бу былыргы чорооннорбут биһиэхэ. Ити көрөргө курдук ыһыахха тутталлар этэ. Ыһыах баар суох маанылаах иһитэ буолар. Үрүҥ тунах ыһыаҕы ыһарбытына. Ол онно көрөргө курдук ити хаартыскаҕа алгысчыт туттар. Биир атахтаах чороону алгысчыт ол тутан алгыска туттар. Алгыска аны өксөкүлээх хуруйан хаалларбыта. Бастатан туран үөһээҥҥи арыйыыларга сүгүрүйэллэр диэн. Онтон сир-дойду иччитигэр диэн. Онтон дьэ дьоҥҥо диэн буолар. Ол онно ити хаартыскалар көрдөрөллөрүн курдук ити биһиги былыргы фондабытыгар баар хаартыскалар туох көрдөрөрүнэн ити былыргы чорооннору тутталлар эбит чордон ити былыргаттан онтон буллаҕына чордону сылларга ити биһи билэрбит курдук историяттан билэрбит курдук аҕа дойду сэриитин кэнниттэн ыһы туох кыайыы ыһыахтара диэн буолбуттара ол онно көстөрүн хаартыскаҕа хаалларбыттарынан көрдөххө бэт элбэх чороону таһааран Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо чордуон бэһис сыллаахха ыһыах буолбута улахан ыһыах. Ол онно туттубут чороонноро көстөр. Онтон ити ити ыһыахха дьоннор төбүрүөннээн олороннор эр дьоннор төбүрүөннээн олороннор ыалдьыттарын кытта ыһыах ыһыах чороонун чороччу тутан ол ыалдьыттарын амсаталлар чороону чороонно кымыһынан инньэ гынан бу былыр былыргаттан үгэс быһыытынан кэлбит биһиэхэ бу маанылаах иһиппит буолар ытык иһиппит ытык иһиппит Оннуттан бастаан бу күөсчүттэр диэн ааттаналлар эбит дии уонна биһиги хайдах эрэ бу чороону аҥардас мастан эрэ оҥоһуллар курдук алҕас өйдөбүллээх эбиппит ити Бравина Розалин Кентьевна история уонна билиҥҥи кэм кинигэтигэр бу чороону өссө бастаан туойтан оҥороллор эбит диэн суруйуута баар дии. Ол туойтан оҥоһуута диэн ити элбэх учуонай этэн турар, Околодников маҥнай хуруйан турар. Бу былыргы манна олохсуйбут дьоннор туой иһиттэриттэн оһуора, мандара ити чорооҥҥо хаалбыт диэн мас иһиккэ көһөн кэлбит диэн онньа гынан бу туой иһити былыргаттан дьон туттар иһитэ инньэ гынан бу иһиттэн кэлбит инньэ гынан бу ол быыһыгар өссө туохха ити биһиэхэ биһи музейбытыгар харалла сытар котел бронзовый котел диэн бар инньэ гынан ол биир атахтаах Сибиир омуктарыгар барытыгар тарҕаммыт иһит буолар. Ол иһити кытта холбооннор бу туой иһити холбоон ити биир атахтаах мас чороон буолбут диэн этэллэр. Сөп. Дьоттон бу Афанасий Петрович эн бэйэҥ норуот маастарын быһыытынан бу чороон хайдах оҥоһулларын, бу чороону оҥорор дьону кытта элбэхтэ алтыһан үлэлиигин. Дьэ, бу хайысхаҕа тугу тоһоҕолоон бэлиэтиэн этэй? Кини эмиэ сиэр-туом быһыытынан, анаан оттон итинник оҥоһуллан эрдэҕэ дии. Оннук. Чороон оттон бастатан туран бу биһи тустаахпыт хатын мастан оҥоһуллар. Тоҕотун ону быһаран эттэххэ, ити тиит маһын сымалалаах. Ол иһин ол сымалалаах буолан кини киһи аһыырыгар табыгаһа хайамтаннаах буолар. Ол иһин бу үрүҥ эттээх чиҥ мастан хатынтан былыр-былыргаттан оҥороллор. Уонна чороон икки көрүҥнээх диэн үчүннэрдэргэ суруйан хаалларбыттара. Биирэ тахтаах уонна үч тахтаах диэн. Аны ол быһыгар үч тахтаах буллана түөрт биэс көрүҥ арахсар. Холобура традиционнай диэн бу биһи куруук көрөр үч тахтаах биэ туйахтаах ылгы туйахтаах ити үс атахтаах түрүк эрэбит. Ону таһынан һылгы төбөлөөх баар, өксөкө төбөлөөх баар, уонна бэһэлэхтээх диэн баар. Онно эбии эбэн эттэххэ түөлбэлээн тус-туспа эмиэ бэйэбит итэҕэллээхпит. Ол курдук холура архаа улуустарбыт, ол аата Сунтаар, Бүлүү эҥэрдэргэ биирдиилээн музейдарга көстөр түөрт атахтаах чорооннор эмиэ бааллар. Эмиэ бэйэтэ туспа ис хоһоонноох. Ону ити учуонайдар этэллэринэн ити нуучча хабыдыла дииллэр. Ити нуучча сылабаарын үтүгүннэрэ уол атаҕын курдук дьүһүйэн оҥорбут. Дьэ дьикти. Оттон дьэ биһиги бу ыһыахпытын көрсө Автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар итиэннэ Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар Софья Трифимовна бу Туймаада хочотун улахан ыһыаҕар 100 эр киһи дьэ бу тойон айахтаах улахан чороон тутан киириэхтээхтэр. Бу ис хоһооно тугуй, бу дьэ бырайыак ааптарын быһыытынан кэпсии түсэрэ баһаалыста. Чэ, дорооболорун. Бу бырайыак автора бу дьигинэн Афанасий Петрович Лопатин олорор. Биһиги былаана идеята. Биһиги былаана уопсайынан былырыын Путин гранын ламмыт школа мастерства Чорон 21 вектен аттаах оскуоланы маастардары мунньаммыт оскуоланы үлэлэтэ сылдьабыт. Ол үлэбит түмүгүнэн дьэ быйыл сайын туу гыныахпытын сөбүй. Икки сылы быһыахтаабакка кэллибит диэммит дьэ дьон санаатын өрө көтөҕөөрү Хөп ыһыахпытын ахтаммыт. Наһаа үчүгэй маннык тугу эрэ толкуйдуохха баар этэ диэн дьэ Афанасий Петрович бэйэтэ дьэ тыл көтөҕөн итини биһи дьэ иилэ хабан ыламмыт. Бу куораппыт управлениета, били культура управлениетыгар этии киллэрэммит Индира Петровна биһиги этиибитин ылынан, ол иһин биһи наһаа улахан махталбытын тиэрдэбит киниэхэ. Үчүгэй баайтык туохха киллэриэхэйин диэммит уонна ону таһынан били конкурс чорон конкурсун били этэ кэсиэхпит баар үс дойду ытык киһитэ диэн ону кытта тэҥҥэ самсыы тутаммыт дьэ бу эр дьоннор саха эр киһитин сүрүн көтөҕөөрү эр дьоннор биһи суолтатын биһиэхэ тоҕо эр дьоннор бу баар буоллахтарына тыыннаах хааларбыт уонна саха кэскилэ барыта биһиги эр дьоннорбут тутулуктааҕын өйдөбүлүн уонна ону таһынан бу ситим быстыбат чорооммутун ытык иһиппитин маннык пропагандалыыр кинини умнуллан эрэрин түөрт үйэ тухары илдьэ кэлбиппитин билин дьэ биһиги били сайыннаран тилиннэрэн фарфор чорооннон буолбакка мас чорооммутун тилиннэрэ сылтан бу маны тэрийэ сылдьабыт. Кимнээх дьэ иччи элбэх чороон оҥоруохтарай? Биһиэ былаан оттон билиҥҥи былаанынан иччи элбэх чороон оҕоһуллара туох этэ ыарахаттардаах этэ ону билэбит бэйэбит сөп ол иһин буоллаҕына үс түһүмэххэ араараммыт дьэ бу 100 киһибитин эти киллэрбиппит улуустартан улуус главалара диэбит курдук сөп кэлэннэр бэйэлэрин представителлэрин кытта улууска тугу эмит элбэх үчүгэйи иһитиспит спортсмен да буоллун кини оҥорон таһарааччы да буоллун ди улууска убаастанар дьоннору саха иһириттэн 60 бырыһыана кинилэр буолаллар онтон дьэ бу биһиги бу 25 бырыһыан бу бэйэбит туохтарбыт киириэхтээхтэр Ол аата маастардарбыт бу конкурска кыттааччылар, уонна чороон оҥорооччулар. Уонна ону таһынан буоллаҕына аһа ити аҕа күрэ тугун туга дииллэри били. Күрэҕин кыттыылаахтара. Аҕа тугун кыттыылаахтара. Сөп. Дьэ туһунан салгыы биһиги кылгас биллэриигэ тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит. Биһигини кэтээн олоруҥ. Бүгүн биһиги студиябытыгар чороон сүүрбэ биирис үйэ бу иһити, сахалыы чороону, сахалыы сиэри-туому биһиги үгэстэрбитин саха иһитигэр оһуордаан, мандардаан таһаарар биһиги бэйэбит тэрилтэбит Быйыл Саха Республикатын президенин Ил Дарханын гранын сүүйэн, бу мастерство оскуолатын дьэ нэһилиэнньэҕэ киэҥник тарҕатан эрэр. Ханаппыппы курдук бу аҕыйах хонугунан улахан автономиябыт ыһыаҕар 100 эр киһи бу 100 тойон айахтаах чороону өрө көтөҕөн сэлэлээн Туймаада ыһыаҕар киирэхтэрэ. Итиэннэ Үс дойду ытык иһитэ диэн улахан куонкурус буолуоҕа. Бу туһунан биһиги аһаҕас эфиргэ кэпсиэхпит, истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһигини кытта кэпсиэхтэрин баҕараллар үтүө күнүнэн истэбит. Быстан хаалла да. Санатабыт 32 00 66 уонна 32 11 66 аһаҕас эфир телефона. Дьэ, студиябытыгар бу улахан чорооннору эһиги көрөҕүт күөх экраҥҥа. Бу Чороон оҥоһугун, ис хоһоонун уонна оттон кини историятыттан кэпсиир эбит буоллахха, норуот маастарын быһыытынан Афанасий Петрович тугу дьэ дьоҥҥор-сэргэҕэр тиэрдиэн этэй? Мас чороон буоллаҕа дии. Хатын. Хатыҥтан. Бастатан туран бу 19 сүүрбэһис үйэ саҕалатыгар оҥоһуллубут бу сүрдээх сиэлэри чороону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу чороон сүбэ биирис үйэ Софья Трофимовна фондатыттан кэлэн турар. Онтон бу мин бу уҥа өттүбэр турар бу Софья Трофимовна фондата кини сакааһынан былырыын оҥоһуллубут эбит. Ким оҥорбутай? 2001 сыллаахха мин оҥорбутум. Илиинэн оҥоруу. Бу осы үрдүгэ 5 сантиметр хатын мастан оҥоһуллар. Дьэ оҥоруоххут иннинэ хатыҥ маһы тыыраан, көрөн-истэн, сиэрдээн тумнаан ыларгыт буолуо дии? Аны биир эмэ моһоххо биһилларабыт, маастардар бу маннык улахан чороон оҥорорго. Маннык киэптээх хатыҥмыт биһиэхэ көрөргө курдук сүрдээх аҕыйах, сэдэх. Ол иһин төһөпкө этэҕин, биһиги ону дьэ маастардар сүрдээх бу аҥаардас көстөрүгэр көйдьөһөбүт айылҕабытыттан. Уонна буллахпытына биһиэхэ улахан үөрүү буолар. Аны ол булан бараммыт маннык оҥорон таһаарарга эмиэ бириэмэлэр наадалар. Аны ону холобура кинини хайдах сиргэ турарыттан көрөн эмиэ кэрдэбит, ылабыт. Онон күн көрбөт, аппа иһириттэн ыллахха кини уута, хаара аҕыйах буолар уонна үөһэ суох буолар. Ол оннук хатыҥ маннык иһит буолан тахсар. Дьэ олох дьикти. Этэргэ дылы айылҕа бэйэтэ анаан үүннэрбит хатыҥ маһыттан булаан, онотон сиэрдээн туомнаан ылабыт диэн. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, баһаалыста холбонобут, истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Дорообо. А бу куораттан Афанасий Сергеев. Бу наһаа үчүгэй саха тугун сирин иһитин айас туохтаан таһаарарбын наһаа үчүгэй дии саныыбын. Мин бу манна Красноярскай куоракка 65 сыллаахха сэрии 65 сылыгар Красноярскай куоракка ырыа куорсугар ырыа тугар баран кыттыһа сылдьыбытым. Онно буоллаҕына бу Амма Болугуртан улахан тугунан туой буорунан улахан гына чораан оҕотторбутум. Ол оҕотторбут чорааммын Красноярскайга көрбөттөр туохтарыгар илдьэн туттарбытым. Ону буоллаҕына ити Красноярскай куорат буоллаҕына бу биһэннэ Москваҕа көрбөттөр туохтарыгар музейга ыыппыттара. Бөтүн Амма Бөтүн диэн суруктаах кинигэбин уонна туохпун чорааммын уонна буоллаҕына онтон кинилэргэ буолан мин аны үлэһиттэргэ уон кыра чороону илдьибитим туой буорунан ону оһоллубут барыта кырааскаламмыт хайаммыт ону буоллаҕына үчүгэй баайтык онон билиҥҥээҥҥэ дили Красноярскайга ылбыт кыргыттар кымыс иһэн иҥин оннук үөрэтэ үйдэ сылдьаллар үөрэллэр көтөллөр аҕай Олус үчүгэй. уонна буоллаҕына бу Чороону буллан ити улахан туга үөһэ гинэ суох хатыны буллаххына оҕоһуллар дии саныыбын. Онно булланы бу бөтүн Амма бөтүнүгэр ити ким Борисов Баһылай Денисович диэн киһи итирдик оскуола үлэлии сылдьан улахан чорооннору үс атахтааҕы атаҕа биир атахтааҕы иҥин үрдээҕин ойуулаан бичиктээн үрдээхтик оҕорор этэ. Ону билигин киниэхэ үчүгэйдик туруостар киһи улахан чороону хайы баҕарар таһаарар кыахтаах киһи Сөп. Махтанабыт, Афанасий Иннокентьевич, эйиэхэ махтанабыт. Амма болугурун дьэ ити туойтан оҥоһуллубута Красноярскайга турар. Үчүгэй буолбат да истиэххэ. Өссө холбонобут. Үтүө күнүнэн истэбит. Здорово, Дорообо. А бу үһээ дойду баалайа. Истэбит. Ити чороон оҥоһуллуутугар мин туох да диир кыаҕым суох. Афанасий Петровичтаах хайдах ханыыргыта үтүө буоллар, биһиги сахалар былыргы үтүө үгэстэрбитин сөргүтэр буоллахпытына туоһунан чугун иһиккэ өрүллэр ыас диэн баар буолар этэ. Итини эмиэ сөргүтэрбит буоллар диэн этиилээхпин. Эһи санаатыгар хайдаҕай? Сөп, махтанабыт. Дьэтиннэ баһаалыста. Эйиэхэ күөн иһиллибэтэ да. Туос иһиттэн туостан оҥоруохха сөп дуо диэн былыргыны хөргүтэн үөһэ бүлүүттэн дойду баһылайа. Ыас ити баар буолар буот да. Ол онтон оҥоруохха сөп дуо диэн ыйытта. Чороону. Туос ыаһын уруккаттан оҥороллор дии хахалар Билигин биллэр оҥоруохпутун сөп дуо диир. Билин оҥоруохха сөп буоллаа дии. Оҥоруохха сөп. Мин ийэм оҥорор этэ. Мин бэйэм элбэхтик ыстаабыт киһибин. Ону ханаан бу Тааттаҕа 96 сыллаахха улахан национальнай колориттаах эбии үөрэхтээһин оскуолата аһылла сылдьыбыта. Онно прикладной искусство кини. Ол онно биһим ити ыаһы оҕолорго оҥотторор этибит. Дьэ, этэргэ дылы бэт дьикти бу этте дии холобур ити туостан туойтан оҥорор этибит диэн Амма болугуруттан Софья Трифиновна бэйэҥ Аммаҕын дии ити дьэ тиэмэтигэр кэпсэтиилэр урут эмиэ тахха сылдьыбыт буолуохтаахтар эн бу Розалин Кентьевнаны кытта бииргэ үллэстэҕиҥ ахан дии туойтан онно оһуорун мандарын хаалларбыттарын Кэпсэтэн буолла. Биһи буоллаана инне 2014 сыллаахха кинигэ таһааран турабын. Чороон история современности. Ол онно Розалина Инкентьевна дакаастаан турар. Чорон прототиба диэн били үтүктээһинэ туой иһиттэн барбыта диэн күөс иһитэ диэн күөс иһитэ диэн аха ону билин күөс иһитин туһунан өссө бу бэйэтин 2014 сыллаахха туох көстүбүтүнэн ким Василий Васильевич Попов биһи музейбыт туохон историка археологиятын заведующая ити туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсии сылдьар. Кини биһини кытта лекцияларга эмиэ кыттыһааччы. Бары түмсүүлэрбитигэр барыта кыттар. Үрдээн интэриэһинэй лекция. Ону бу холобура маннык радиоҕа ыҥырар киһи кини оо дьэ манна олох баһаам элбэх информацияны кэпсиэтэ. Чэ сөп. Биир өссө бу Ярославскай аатынан музей сэдэх экспоната 76 сыллаахха Брежнев үбүлүөйдээх ылыгар Аммосов Терентий Терентий Васильевич Аммосов оҥорбута. Муостан этэ буоллаҕа Муос, аха, муоһунан оҥорбута. Кини Терентий Васильевич Аммосов уопсайынан үс чороону биһиэхэ оҥорон хаалларбыта бу маама муоһуттан. Онтон хаамай биллэрэ ити Брежневка анаммыт, конечно, чороон. Ол кини былаана бриллианнаах этэ. Ол бриллианыттан Уонна үрүҥ көмүстээх. Уонна үрүҥ көмүстээх, аха. Ол бриллианын үрүҥ көмүскэ олордуу техниката атын көрүү чороон буолар буолла диэбэттэ материала атын ол бриллианнаах диэн инньэ гынан дьэ бу биһи хахалар чэ барону билээп быһылаах биир да билбэт киһи диэн хуоҕа буолла Көрбүтүм ээ бу быыстапкаҕа туруора дьыбыккыт тиэҕэ яхаллааҕыта Онно көрдөхпүнэ кини үс атахтаах уонна атаҕа буоллаҕына ити сылгы туйаҕын курдук этэ дии. Сылгы туйаҕын курдук аха майгынныыр. Ити эми бэйэбит сиэрбит. Сиэрбит аха. Итити буоллаана бастакы сылгы туйахтаах чороону Иван Васильевич Константинов диэн хаха биллэр археолога Чурапчыга Сайылык эбэ диэн одьулуун сириттэн булбута. Эти алтуон сыллардаахха Инньэ гынан ол кини уонахсыс үйэ чорооно, уон сэттис-уонахсыс үйэ чорооно диэн биллэр. Ол наһаа үчүгэй тупсаҕай оҥоһуулаах сылгы атаҕын үтүктэн оҥоһуллубут наһаа кыраһыабай кыракый үс атахтаах чороон баар. Ол чороон кэнники ити элбэх чорооннорго көстөр. Ол былыргатта сылдьар. Ол иһин ити былыргыны үтүктэн Терентий Васильевич эмиэ оҥорбута. Онтон исө икки атын чораннордоох. Норуот суруйааччыларыгар баар биирэ уонна Малгиннарга диэн ананан. Феврония Малгина. Эмиэ муоста эмиэ муостан. Дьуттун Афанасий Петрович бу чороонноргор оһуорун мандарын хантан алаҕыный? Бу биһиги көрөбүт бу кини бу эргимтэлии барыыта эмиэ суолталааҕа буолуо дии хас эрэ хаттыккынан оҥороҕун дии бу. Туох ис хоһоннооҕуй? Оттон бастатыттан бу эмиэ биһи өбүгэдэрби кини ылабыт. Аны уллаппытына бу курдааһынынан көрөбүт. Аны бу ортотуттан саҕаланар. Бу курдааһын бу ойуута онтон дьэ бу хатыланан барар. Үөһэ барыыта, аллара түһүүтэ хатыланар. Ээ, оннук эбит Хаһан дии. даҕаны араастаан ойууламмат. Сөп, сөп. Ити эдэр маастардар маны өйдөбөттөр буккуйааччылар. Кинилэр били үчүгэй көстүүлээх булун баҕараллар. Ол иһин холобурар араастаан ойуулаан түһэрэллэр. Ити өйдөбөттөрүттэн булар, ол иһин биһиги ол иһин бу школа мастерства аһылынна. Дити туох оһуордааҕый? Тугу көрдөрөрүй? Бу суолталарын быһаарар. Бу холобура бу биэм иин киэнэ бар, бу юккан аллах булар. Ол иһин бу аныгытыы соҕус, бараата 19 сүйэ хаҕата быһылаах. Онтон олох былыргылар киэннэр буоллаҕына наар треугольниктаан ньы булар. Атын ойуу киирбэт. Это археология кэнэ барыта маннык. Сөп, сөп. Олох былыргыттан кэллэ. Былыргы. Былыргы Бу баны өйдөөн көрдөххүтүнэ бу күөсчүк кэнэ быһайдыр. Туойуттан кэлии. Оло дьиҥнээх. Дьэ, ити үчүгэй баайтык этэн аһарда диэн норуот маастара Афанасий Петрович алҕаһы оҥорор табыллыбат диэн. Онуоха бу Софья Трофимовна эһиги чахчы бу ылбыт граҥҥыт мастерство оскуолата диэн сөпкө туһаныыга, сөпкө оҥорууга дьэ тугу көрөҕүтүй? Хайдах быһыылаахтык үөрэтэҕитий? Кимнээҕи үөрэтэҕитий? Хайдах ити ыытылларый? Чэтин наһаа үчүгэй ыйытыы буолла. То тахына ити оскуоланы үрдээх дириҥник өйдүөххэ наада. Ол иһин балана биһини кытта билигин бу саха сиригэр хөп биһи билигин оло испиэһэктээн олоробут. Үрдээх мастардабыт үрдээн аҕыйаатылар. Кэлин бириэмэ бэйэлэрин ол иһин дьэ билигин бу кыратык ыгыллыы кэмэ кэллэ тойо тэхнэ бу кинилэр билиилэрин көрүүлэрин билигин илдьэ хаалыахха наада. Эдэр ыччаттар манна төннүөхтэрин наада диэн. Бу Афанасий Петровичтаах үрдээх күүскэ Хардана фабрика үлэлииллэрин саҕана бу ягуну бүтэрбит сөп художественное училищены бүтэрбит уолаттар үксүлэрэ билигин бу аҕа хастананнар билигин кинилэр барытын бу үлэлии үөрэтэ сатыы сылдьаллар сөп. Биһи олана алта маастар биһигини кытта үлэлэһэр билигин оскуолабытыгар уонна туохтарынан улуустарынан буоллун, оскуолаларынан буоллун, тэрилтэлэринэн буоллун кэрийэ сылдьаммыт үөрэтиэхпитин сөп эбэтэр буолан бэйэбитигэр инстаграм через эбэтэр сайтпытын через туохха мастер-класстарга ыҥырабыт. Онон дьэ кэлэммит дьэ тус-туһунан арахсабыт. Биһи направлениебыт дигинэн бу чороон эрэ буолбатах үс направлениелаахпыт. Ол курдук керамиканы үөрэтэбит. Ол курдук бу чорооммутун туохха үөрэтэбит токарнай станокка туран эрэ уонна моһуорун анньыга уонна үсүһүнэн буоллаҕына фарфорга илиинэн уруһуйга эмиэ үөрэтэбит. Билигин биһи кылгас рекламаҕа тохтуубут. Уонна салгыы аһаҕас эфиргэ бу чороон өссө хайдах оҥоһуллан, ыһыахха кини туттуллар сиэрэ-туома күннээҕи олоххо ытык бу иһиппитин хайдах туттуохпутун сөбүн кэпсиэхпит. Санатабыт, быйыл чороон 21 үйэ бу саха иһитин дьоҥҥо-сэргэҕэ, күннээҕи олохпутугар сиэри-туому тутуһан биһиги аһыырбытыгар эрэ буолбакка, өссө национальнай култуурабытын тарҕатарбытыгар, үгэстэрбитин үйэтитэрбитигэр тирэх буолар бу компания биһиги республикабыт Ил Дарханын анал гранын сүүйдэ. Инньэ гынан бу саха иһитин салгыы тилиннэриигэ, чөлүгэр түһэриигэ, сайыннарыыга бу мастерство оскуолата диэн улахан бырайыагы Софья Трофимовна эһиги дьэ үлэлэтэн эрэҕит. Ити баллаана кыратык алҕас этилиннэ, хөп Ил Дархан киэнэ буолбатах, били Путин грант. Россия президенин киэнэ. Фонд культурных инициатив диэн. Арбати мин эһиэхэ туохтаан эппэтэхпин, бырастыы гыны. Ону баллаана туох уопсайынан биһи баллаана ити практически эрэ көрдөрбөппүт сөп. Холобура ити чорооммутугар биһиэхэ холобура олох былыргытын илиинэн оҥоһонну бу холобура да биир да станога суох оҥорон кэпсээччи бу Афанасий Петрович буолар сөп. Онтон дьэ токарнай станокка оҥорооһунун биһи бэйэбит үлэлэһэ сылдьар атын маастардарбыт хайыыллар ытын тиксэрэллэр. Onun таһынан булаанан бу Татьяна Гаврильевналаах уонна Ева Ладаровна Покатилова буоланнар Василий Васильевич Попов буоланнар музейдар биһини кытта тэбис тэҥэ ыытыллар мероприятиябытыгар кыттыһаннар дьэ лекция оҥороллор. Үрдээн интэриэһинэй. Бүгүн Таня ити кылгастык үрдээх кылгастык ити биэрдэ. Кэпсээн ааста. Интебит дигинэ манна оло-олохтон кэпсээтэххинэ холобура Ева Ладаровна философия Якутского чарона диэн кэпсиир. Баһылай Баһылайович Дьоҕул ороскуопкатын кэпсиир. Ону дьиҥинэ маннык биһиги хас биирдии сылдьыбыт сирбитигэр барытыгар миэхэ уоннуллар эбэтэр этэллэр, сөҕөллөр аҕай сөп. Наһаа даҕаны интэриэһинэй. Биһи хаһан да билбэтэхпитин элбэх баай информацияны биллибит диэннэр дьон үрдээн астынар эбит. Миэхэ курутун иннэ диэн кэпсииллэр бу оскуолабыт. Оттон дьэ хайдах эһиги тарҕатыаххыт? Ити мастерствоҕытын холобура ыччакка оскуолаларга сылдьан бэйэҕит материал биэрэн оҥорор курдук гына дуу? курдук аха. Уонна уонна билигин ото арааһынай этиилэр эмиэ киирэллэр. Ону та биһи эмиэ туохха ылыахпыт. Бу оскуолабыт биһиэнэ бу декабрь диэн, ол аата ахсынньы ый бүтэһигэр дылы үлэлэтэн кэлиэхтээхпит. Бу билигин бастакы транс диэннэрин бүтэрдибит, сөп. Бу ыам ыйынан билигин бэс ыйга биһиги дьэ бу иккис транспытын баран иһэбит, сөп. Билигин фактически диэн ол аата бүгүҥҥү күҥҥэ 2100 киһи курдугу үөрэтэн кэллибит. Оччо элбэҕи хабабыт сөп. Уонна хаама улахан хабыыбыт оттон били грандиозный диэн нууччалыы эттэххэ, бу дьэ ыһыахпытыгар буолуохтаах. Ыһыахха биһи билигин дьэ маастарстыбанан эмиэ буор босхо дьоннорбутун, сэргэбитин ыҥыраммыт, кэлэн истин, лекцията истин, кэлэҥҥит маастардарга кэлэҥҥит тэбис тэҥҥэ илиилэрин илиигитинэн атаххытынан тутан көрөн күүлэйдээн кэлэҥҥит сынньанын диэммит, ону таһынан билиини ылын диэммит ити дьоммутун ыҥырабыт. Ону дьэ бу түһүлгэҕэ Ону биһи баар буолуохпут, эбии биллэриэхпит. Үс направлениенан дьэ биһи ол иһин дьэ үлэлии тахсаары оҥосто хаһаддьабыт. Чэчүгэ ыйытыылар кирэллэр үтүө күннэн. Үтүө күн буолун. Дорообо истэбит. Тат кэрэхсэллээх биэриини толоругут этэбин. Уонна буллаҕына туох кытайдар ити фарфорунан оҥороллоро уйута сыыһа буолуохтаах. Итинигин хайдара туох ким эрэ кэпсэтэрэ буолла диэммин. Уонна ити туга гини кытыйан эмиэ өссө өссө ыйытабын аха. Ити туох чорооннор буоллаҕына араастара буоллаҕына чороон айах диэн ити улахан. Аха ол буоллаҕына биир атахтаах буолар. Онно үс атахтаах диэн буоллаҕына Күннүрүк көмүс чороон дьоннор иһэллэригэр. Ытык чороон диэн тыл туттубаттар этэ хаһан даҕаны. Ытык диэн буолтан ытык диэн тыл хуолтатан хайдах. Ытык иһит диэхтэрин хөп Ытык ытык туран диэбэттэр. Ытык иһит диэхтэрин хөп буолла дии. Бу Афанасий Петрович норуот маастара хөп диирэ. Инник диэн өссө конкурс ыытаар олороҕут дии Афанасий Петрович. Ытык иһит диэн. Үс дойду диэн. Үс дойду. Хэп эйиэхэ махтанабыт дьэ. Ити үс дойду ытык иһитэ диэн конкурс туһунан Афанасий Петрович. Баһалыста микрофону бэҕэр чугаһатын эрэ. Эмиэ ыһыах кэмигэр барар буолла. Ыһыах кэмигэр барар. Бу үһүс ньымайдаах түһүлгэҕэ булуоҕа. Онно бу конкурс мин осенен чороонун оҥоруунан Сарданаттан саҕалаан түөрдөн ордугун икки сылым буолла. Ол тухары хаһан оҥордуҥ? Илиибин араарбакка оҥоробун. Элбэҕи олох оҥорботоҕум. Дьиэһин этэбин. Илиинэн оҥорор буолан аҕыйах оҕус ол гынан баран музей фондаларыгар үлэлэрим баалларыттан бэйэм дуоһуйабын. Уонна тас дойдуларга эмиэ бааллар. Оннуттан ити конкурс туһунан эттэххэ, бу мин үлэлээбитим тухары маннык улахан тэрээһин буолбутун өйдөөбөппүн. Симэх галерея Яна Викторовналаах сыллата ыыталлар этэ кэнники сылларга. Ол гынан баран фондата кыра булааччы. Билигин була олох боточчу. Бу республикабыт 100 сылынан онно республикабыт символа би саха бу өрөгөйө өрө тутаара бу чороон эрэ диэн мин көрөбүн. Ханна чороон, киһи тута өйдүүр бу манна саха кэлэн ааспыт диэн. Онон ити саамай бу биһи сахалары символбут уонна бу аан дойдуга маннык иһит уонна хуох диэн эмиэ ити үчүнэдэ суруйан хаалларан тураллар. Биһи уратыбытын көрдөрөр. Уратыбытын көрдөрөр. Бренд диэн буолар. Биһи нучулыттахха. Онон бу үһүс ньүмэрдээх түһүлгэҕэ бу манна күрэхтэһиигэ кэлиэхтэрэ маастардар. Онно ыҥырабыт. Кэлэҥҥит үлэҕитин көрдөрүн, аллыман, куттаныман, бириис сүрдээх үрдүк, икки инники бириис сүүстэн тахалыы тыһыынча суммалаах сертификаттар буолуохтара. Үһүс миэстэлээх тоҕуһун тыһыынча суммалаах сертификат буолуоҕа уонна онтон алын нарга эмиэ бириистэр баар буолуохтара диэн. Сөп, ити туһунан салгыы биһи кэпсиэхпит, ыйытыы кэлэн кэтэһэн турар, онтон дьэ чопчу кэпсиэхпит. Дорообо. Алло, ити күнүнэн. Ити күннэн. Ыһыахтарынан. Уус Алдандан Сандаман Дьяконов. Дьэ, Альбина Афанасьевна, сөптөөх уонна инникилээх саҕаны хахана дэтэр, баар-суох сайыны көрсөр ыһыахпыт бастын иһитин чороону эпииргэ таһаарбыккынан. Уонна дьэ Афанасий Петрович, мин эйигин бэт тик кэтээн көрөбүт. Уонна сүгүрүйэбин. Аманнык ытык иһиттэрбитин өрө тутан норуокка, ыччакка тиэрдэ тураргытынан. Онно эпииргэ таххыбыттарына өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, боппуруоспар киирэбит. Ити киириигэ эттиҥ дьэ. Ыһыахы аһыыга бастаан үөһэҥҥэ айыыларга сүгүрүйэллэрэ диэн. Ити олох сөптөөҕө. Араастаан сүгүрүйүү баар этэ. Сиртэн саҕалыыллар, уоттан саҕалыыллар. Итини Альбина Панасьевна маннык эпииргэ ыһыахтары таһааран көрдөрөргө буолла. Ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына, дьэ да, Чороону тутан баран, дьахтардыын, кыргыттардыын иин араас чороону үөһэ аллараа тутабыт ээ. Ити үҥкүүгэ эмиэ туспа чорооннор бааллар ээ. Төһө даҕаны былыр буолла син көстөллөр этэ. Аныгы үйэҕэ буоллаҕына араас чорооннору килбэннэтэллэр. Онон Дьэ, онон түмүктүүбүт, аха. Түмүктүүбүн да. Дьэрэ? Түмүккэ буоллаҕына этиэхпин баҕарабын. Билигин ити тирэх бааһынай хаһаайыстыбалар бааллар. Дьэ, ити маарыын эмиэ эттигит иһиги. Эр дьоннору өрө тутан быһыаха. Кырдьык эр дьоннор баар буолан, бу окко кииригэ күүс-уох, өй-санаа кэрэ аҥардары тылларын истэннэр, ырыаларын тойуктар истэннэр киирэллэрэ. Махтал! Сөп дьэ баһыыба. Афанасий Петрович, дьэ ити этиилэргэ. Сандамалга махтанабыт. Итинде хөп сөпсөһөбүт ити биһи үрүн айыыларга улаатар үөһэ үҥэрбит чуолкай кимди мөккүспэт. Итиннэ Афанасий Федоров сүрдэ үчүгэй бэйэтэ оскуоланы аһан иннэ эмиэ лекция ааҕар. Онно эмиэ истэбит, үөрэнэбит. Оннуттан биллэн турар, оттон бу чорооно суох ыһыах ыһыллыбат, үрүн илгэ иһитэ буолар. Оннуттан бу хим биир топпуту төннөбүт конкурспутугар. Конкурспуту төннөхпүтүнэ бу ытык иһиттиэҥҥэ. Үс дойду Үс дойду ытык иһитэ диэҥҥэ бэйи манна Софья Травинлыным бу конкурс баһа хайтах буолуохтааҕый диэҥҥэ балаһынньатыгар толкуйдаан турабыт. Онтон дьэ сүбэ Баайаҕаҕа Мандар Бориска Борис Федоровичка тиийэ сылдьыбытым. Онно маннык этиилэрдээх аҕыйах тыл хаста тылтан маннык этиилэрдээх тиийбитим. Ону бэйэтэ көрөн баран бу кини тохтообута бу үс дойду ытык иһитэ диэн. Ээ, онон мандарбыт Борис Мандар бэйэтэ үчүгэйдик алҕаатаҕа дии. Дьэ оттон итиннэ кыттар дьоннор балаһыанньаны тутан олорор буоллахтара дии. Хайдах быһыылаахтык дьэ материаллары иҥин уонна итини оҥороллоругар то түһүлгэ тэрийиигэ условията барыта эһиги нөҥүө буоллаҕа дии. Биһиги нөҥүө барар. Кыттааччылар киирдилэр дуу хайаапка? Итиннэ билигин ким Татьяна Гавриловна быһаарыаҕа. Дьэрэ, баһаалыста. Ити ити күрэхпитигэр дьоннор ыйытан хаҕалаабыттара бу бастакы бэс ыйын хаҕаланыытыгар хуруктар барбыттарын кэнтэн эфиргэ таххан этиллибитин кэнниттэн инньэ гынан маастардар кыттаары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онно онон эттэххэ бу кинилэр маастардар 25-ис бу бэс ыйын 25-ис күнүгэр үһүс түһүлгэҕэ биһиэхэ аҕалан бу чорооннорун туттарыахтарын наада. Онно биһи выставка оҥоробут. Онно манна жюри, жюри бар, күрэх жюрита, художественный совет диэн, худсовет. Ол кини быһаарыытынан бу манна бастакы икки үһүс миэстэ диэн көрүллэр. Онтон буоллаҕына эдэр дьоҥҥо, эдэр эмиэ маастардар бааллар. Ол маастардар кинилэр куттаммакка кыттан иһэллэригэр баҕарыам этэ эһэптэ. Бу манна улахан чороонньуттар кэлэллэр диэн олох куттанымаҥ. Эһиэхэ эмиэ туспа номинациялар көрүллүбүттэрэ. Инньэ гынан эдэр кэскиллээх уус диэн эмиэ номинациялар бааллар. Инньэ гынан олор быыстарыгар эмиэ тиксиэххитин сөбө. Бу үс миэстэннэн бүтэн хааллыбыт бу улахан чороонньуттар кэлэннэр бүттүлэр. Оччоҕуна биһи хатаах хаалан хаалыһыкпыт диэбэккэлэр. Кинилэр эмиэ кэлэн кыттан иһиҥ. Оччоҕуна бэ кэнники эрэ биллиэххит буоллаҕа дии. Билигин кыттыбатаххытына уонна хаһан кыттаары? Сөп, олус үчүгэй. Билигин дьэ ити курдук ыччаттан ыччакка, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ, үйэттэн үйэҕэ бу бэйэбит ытык иһиппитин, чорооммутун ити курдук илииттэн илиигэ тиэрдэн үйэтитэн иһиэххэ диэн санаалаах бу бырайыак олоххо киирэр. Салгыы биллэрии кэнниттэн кэпсиэхпит. Үс дойду ытык иһитин чороону сиэргэ-туорга эрэ буолбакка биһи күннээҕи сандалыбытыгар биэ кымыһын иһэн, хайаан даҕаны чөл куттаах уонна Үс куппут бөҕө буолуутугар чороон 21 үйэ чахчы даҕаны улахан болҕомтону ууран саха иһитин, кини философиятын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр. Бу буолаары турар ыһыахха биһиги Туймаадабыт хочотугар буолар бэс ыйын 25-ис 26 күннэригэр ыытыллар ыһыахха 100 эр киһи саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө 100 бу тойон айахтаах улахан чороону өрө көтөҕөн улахан түһүлгэҕэ киириэхтэрэ. Дьэ, бу тэрээһин хайдах ыытыллыаҕай? Бу туһунан биһи кэпсэтиэхпит иннинэ өссө ыйытыылары холбуубут үтүө күнүнэн истэбит. Дорооболорун. Дорообо. Покровскайтан Моос Крабин. Ууну хаары эрдибэккэ мин көнөтүнэн быһалыы ыытабын. Ити 100 чороонноох киһи чороону өрө көтөҕөн киирэллэригэр ити ытык иһиппитигэр чорон барахсаҥҥа Дьэ, туох кырылыы кыынньыбыт көмүс баар буолуо дуу, эбэтэр бөлөнөхтөн оҥоһуллубут быыппах баар буолуо дуу? Ону ким хоруйдуур кыахтааҕый? Махтал. Баһаалыста суйуктарына. Аха, чэ, ити туох билигин ити боппуруоһунан биһиги туох оргкомитет диэн бар. Тэрийэр комитет. Аха, бу бэйэбит куораттааҕы туох культурабыт управлениета. Главный режиссер Афанасий Федоров Дьэ, кини кырдьаҕас билэн эрдэҕэ буолуо. Биһиги бу дьоннорбут дьэ ити чорооннорун ити алтан сэргэ барбыт да, хитинтэн тутан саҕалааннар. Хааман киириэхтээхтэр, ону дьэ олох хэкэриэттээннэр биһиэхэ да үчүгэйдик эппэккэ сылдьаллар. Ону дьэ буоларын саҕана билэрбит буолуо дии саныыбын. Сахалыы таҥнан симэнэн Сахалыы таҥнан симэнэн, туох баар этэрбэстэрин кэтэн, биһиги Онолох сонноох. Онолох сонноох. Курдаах. Этэрбэс кэтэллэр. Этэрбэс. Этэрбэс кэтэн киириэхтээхтэр, оттон ити сүрүн ирдэбиллэрэ. Ону дьэ биһи барытын хонтуруоллааммыт, дьэ билин испииһэктэн дьоммутун олох мунньаҕай олоробут. Ити биһиги итиннэ эппиэтинэстээх буолабыт итиннэ. Сөп. Дьэ уонна бу мас чорооҥҥо биһиги оттон кымыһы кутан иһэбит, бастаан арыыннан ымаан хотон иҥин баран диэн буолар дии. Оччотугар дьэ бу чорооммут көрүүтэ, истиитэ, харайыллыыта туспа бу халгын температуратыгар тиийэ, бу уот хайдах киниэхэ дьайыаҕа, иҥин барыта Арааһа ирдэбиллээҕи була дии. Ол онто ол барыта хуолтабыл хуолталаах инньэ гынан буоллаана бу чороону былыр былыргаттан кинини арыылаан хааллараллар уонна хас да ый күн көрбөт хириэр туруораллар инньэ гынан ол технологията хаалбыт былыргы да чорооҥҥо күҥҥэ ити ыһыах кэмигэр чороон барахсаттары таһырдьа таһааран дөө күн анныгар өр баайы туруораллар онно ол туруордахпытына бу көр көрөөрүҥ эрэ өйдөөн Бу хайа күн көрбүт өттө барыта арыыта-ыһыыта таххан кэлэр. Инньэ гынан бу ол кэнниттэн бу чороон наһаа кэбириир. Инньэ гынан бу чорооҥҥо дьиэлэригэр дьоннор бэйэлэрэ тутар чороонноругар олох сэрэнэн туттуохтаахтар. Уонна бу температурата аны бу маннык мас иһиккэ влажность диэн бар хэп. Ол влажноһа ити музейга эмиэ ирдэнэр. Ол влажность чордон чордонтан хаамай үрдээбитэ биэһэн буолу. Ол гынан баран биһиги климаппыт резко континентальный сухой диэн аатырар хэп. Влажноһа кыра. Инньэ гынан төрүт кыра буолан биһиги квартирабытыгар өссө кыра кыһын. Дьэ ол иһин бу София Наһаа хайдар. Эһиги те фарфортан оҥороргут наһаа үчүгэй дии. Күннээҕи олоххо холобура киһи итинтэн иһин хөп. Аа, это конечно, ити Күннээҕи оннук. Түгэр ба ити наһаа үчүгэй канона тутуһуллубут буоллаҕына, кини дьиҥнээхтии ойуута мандара барыта тутуһуллан оҥоһуллубут буоллаҕына, туох даҕаны сүрдээх биһиги үйэбитигэр эппиэттиир иһиттэ хонор. Халгы Афанасий Петровичтан ыйытыаҕым дьэ бу төһө хаалбытын фондан иҥин биһиэхэ ыйытыы киирэр. Үтүө күннэн. Истэбит. Баһаалыста ыйыттара дорообо. Ыйыт баһаалыста. Ити ыһыахха сүүс эр киһи киирэр диэтики чороонноох. Тоҕо сүүс дьахтар буолбатый? Бу яҕаттан комиссар чороону дьахталлар өрө көтөҕөн дьону уга сайдаан кэлбиттэрэ дии. Ити сүүс эр киһи чороону тутан киирэрэ Эр киһи былааһын ситэрэрин подчеркивайдыыр буолбатах дуо? Дьэ, арыы хойутаан холбоммуккун быһылаа, киириитигэр иппиппит өссө биирдэ санатыахха. Ити сүүс чороону биһиги саха эр киһитин, уопсайынан быһаха иһириэр олорор эр дьоннор сүрдэрин көтөҕөөрү, кинилэр биһиэхэ суолталаахтарын, дьиэ кэргэҥҥэ барыта бу эр киһиттэн тутулуктааҕын, кинилэр биһиэхэ хайдах курдук тапталынан бэйэлэрин сылдьар бу маннык туох диэххэ сөбүй премьердэринэн да вот үлэлиир-хамныыр окко киирээри олорор диэн бу маара эппиппит вот ол биһиги ол куораттар диэн буолбатах итиннэ барыта республика барыта кыттаары олорор сөп дьэ ити курдук дьэ сүрдэрин көтөҕөн кинилэри маанылаан бу мин дьиҥнээх таптыыр эр киһим кини бу дьиэ кэргэммитин биһигини бу представляйдыыр диэн. Эн холобура дойду араас дойдуларга да буоллун, куораттарга да буоллун барыта тыс да барыта эр киһи. Уонна хайа баарар омуктарга барытыгар ытык иһит диэн баар буолар. Мин иннэ элбэх омук иһин кэрийбит киһи, үөрэппит киһи буоларын быһыытынан олох 100% дьиҥнээхтии этэбин. Сөп. Уонна ол дойдуларга эмиэ барытыгар хаһан да дьахтар буолбат. Хайаан даҕаны барыта эр киһи буолар. Ол курдук биһиги сахалар эмиэ урут-уруккуттан эр дьоннорбутун маанылаан, кинилэр чөл буолалларын туһугар охсуһан, кинилэр кинилэри таптыырбыт да эрдэ буолан, биһиги кинилэр бултуу-алтыы бардахтарына былыр-былыргаттан оннук этэ. Дьиэни-уоту тутааччы, көмүлүөк оһоҕу оттон хаалааччы, аһа астааччы, таҥаһа бырахтааччы дьахтар диэн буолар этэ. Онтон булааччы-талааччы, эйигин аскынан хааччыйааччы ол эр киһи буолар. Ханны баҕарар норуокка холобур инники күөҥҥэ туттар сүдү киһилээх буолар. Биһиги ити соторутааҕыта улахан симпозиумҥа кытынныбыт. Онуоха бу республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев этэн турар биһиги сахабыт сирин бу духуобунай лиидэрэ, сирдьитэ Өксөкүлээх Алексей Алексеевич Кулаковскай диэн. Уоннаттан атын да норуоттар ылан көрдөххө, бу инники күөҥҥэ туттар киһилэрэ, иддьэ-иддьэр холобур оҥостор киһилэрэ нация сирэйэ, үтүө мөссүөнэ эр киһи диэн. Оттон дьэ билигин бу этэн хардыбыт дии, кини көрүүтэ-истиитэ олох улахан болҕомтону эрэйэр диэн, оччотугар бука аҕыйаҕа буолуо бу дьиҥ чахчы оҥоһуллан илдьэ кэлбит биһиги чорооннорбут Афанасий Петрович аҕыйаан иһиэн хөп дуо? Инне быһаран этиэхпин баҕарабын холор эти 100 киһи 100 чороонноох таххарыгар иһи туох диэн баар өйдөбүл хантан булабыт диэн дии. Оны ити музей чоронноро эмиэ бассаллар. Ону музейдаах, муниципальный музейдаах баһылыктар бу бэлиэтэнэр 100 сыллаах биирдэ буолар онно бу чороҥҥутун кэлэҥҥэ тутун диэн эти ыҥырыахпын баҕарабын. Размера төһө буоларый? Улахан буолуо, добуочча. Размераттан түрдэн 5 сантиметртан үрдүк эрэ буоллаҕына көстүүлээх буолар. Бу биһи биһэн биирдээҕи тутан олоробут. Биһи билим бу биһин 5 сантиметр тутан олоробут. Аны бу харайыы диэҥҥэ. Харайыы диэҥҥэ булланы биһи маһы бу инчэҕэй маһынан оҥоробут. Иһити. Онтон курдабыт ыйы быһа. Курдан бараммыт дьэ ол бу краскатын хоторбутугар хатыргытын хотобут. Уонна дөссө онно харарда сылтан биһиги ынах арыытын хото-хото уокка аһыгайабыт. Оччоҕуна кини ону маастар бэйэтин көрүүтүнэн бу өҥүн ылар. Хас биирдии маастар өҥө араастаан көрөр. Ол иһин бу төһө кыалларынан бу былыргыга майгына таһатыыбыт. Оттон былыргы маастардар кинилэр бу сыллата кини өссө салгыс сиэн харааран иһэр. Ону биһи арыыга аһыга уокка иһиттэхпитинэ кини уот арыыны иһэтэҕинэ бу бэйэтэ өҥө естественнэй буолар. Сорох сиринэн сырдык, сорох сиринэн хараҥа, онон үрдүнэн иһинэн эмэ арылыыбыт. Аны уурарбытыгар ити марын ити Татьяна Гаврильевна эппитин курдук арыылаан баран уураллар. Онтон ылан туттуохпут иннинэ эмиэ арыылыыллар. Оччоҕуна мин манна кымыһы куттахпына, үүтү куттахпына, кини бу маска сыстыбат. Арыы пленка курдук буолар. Ити аҕайаан иһэригэр мин болҕомтону туһайыахпын баҕарабын. Билигин аччыырыгар була кырдьык оннук урут холобура ыал аайы барыта иһит чороон эбит буллаҕына, бэкэнники таас иһит киирэн ити сэбиэскэй былаас киириэ олохтон оҕуттан ити күүскэ ол культура киирбитэ архаалар киэнэ. Билигин биһи манна аһаан диэн эппэппин, биллэн турар ол гынан баран биһиги бу саха буоларбыт быһыытынан бу ытык иһиппитин хайаан даҕаны бэйэбитигэр ыал аайы баар буолан баҕарабын. Оннуттан ыһыахха эрэ буолбакка, били ыал бэлиэ күнүгэр хайаан даҕаны биһи туттуохтаахпыт диэн. Оннуттан бу оҥорор маастардарбыт аҕыйахтар. Ол иһин бу оскуола маастарыстыбата диэн ити тэрилиннэ уонна онно бу станокка чочуйууну саҕалаатыбыт. Онон элбиэҕэ. Аны элбиир элбииригэр биһи маассабас диэн итин учалыыта уонна ити дьэ ити дьону элбэхтик хабан үөрэтэ сатыыбыт. Эн бэйэҥ дьэ бу уһуйар оҕолордооххун, чыттардааххын дуо? Туспа холобурлааҕы ириин курдук тэрийиэххин сөп дуо? 1996 сыллаах ити төрүт культураны бархардарын сайыннары киин диэн тааттаҕа тэрийбиппит Игде оскуолатыгар оскуола директора Илья Ильич Аргунов өйөһөнүнэн булбут уонна общественность итиннэ 807 квадраттаах улахан дьиэни мастарыскай оҥороммут онно биир студияныга биир маастары хамнастаан анаан кини хасыта киэһэҥҥэ диэри наар оҕолору кытта аҥардас чороону чочуйарга онно уонна хайдах харайарга туттарга алкырга кытта үөрэтэр. Ол оҕолорум дьэ кэлин маастар буоллулар. Таҕыстылар дуо? Ол выпустаммыт оҕолор хас да оҕо художественное училищены бүтэрбиттэрэ. Онно билигин идэлэринэн үлэлии сылдьаллар. Онтон биирдэстэрэ бу Лопатин Вася диэн бу чороон сүбэ биир сүүйэҕэ биһиэхэ кытта эмиэ маастар-кылааска тэҥҥэ сылдьыһар. Дьэ уонна түмүккэ Софья Трофимовна бу эһиги улахан дойду президенин гранын ылбыт тэрилтэ буоларгыт быһыытынан бу оскуолаҕытын халгыы тэнитэргэ дьэ баҕа санааҕыт уонна оттон буолаары турар бу уйгу быйаҥ ыһыахпытыгар тэрээһиҥҥэ туһаайан. Оттон биһи дьигинэн биһи тэрилтэ тэриллибиппит 101 сыла буолла быйыл. Пандемия буолан былырыын кыайан били юбилейнай мероприятиябытын ыыппатахпыт. Онон таҕатан этиэхпин баҕарабын, бу мин 101 сылы быһа чорооннон утуйар, чорооннон уһуктар дьахтар дьарыга буолбут тугум уонна бу Афанасий Петровичтаагы такайа хаҕалыныахпыт тала быһа бу дьоннору кытта мин тэбис тэҥҥэ үлэлэһэн кэллим. Тоҕо диэтэххинэ, Ылсаат даҕаны, иһиккэ ылсаат даҕаны бэйэм туоххан сыыппын. Түүлүнэн да миэхэ киллэрэн биллэрбиттэрэ, эдьиий да Дора миэхэ сүбэлииринэн этэринэн эппитэ. Бу хайаан даҕаны эн аттыгар улахан томтуур маастардардаах, хайаан да сүбэһиттэрдээх буоллаххына эрэ ийэм антыгын табылла диэн этэн турар. Ол иһин буоллаҕына мин ити суолтатын өйдөөммүн, кинилэри аттыбар чугаһатан ол оччолортон биһиги мин бу Афанасий Петрович оскуолатын билэр этибит сөп ону кининэн тэбилин аха биһиги туохтааммыт бу оскуолабытын өссө хаҥатар былааннаахпыт уонна государство биһиги халааччыларбыт өйдүүллэрэ буолла диэн баҕа санаалаахпыт. Баһыба. Афанасий Петрович. Он бу түгэнне туһунан этиэппин баҕарабын. Саха саҥалаахтар бу ыһыах чугаһабытынан уонна оттон бары маннык мас иһиттэнин, сиэриэс туому тутуһун, уйгулаах болун. Чахчы дьэ Татьяна Гавриловна бүгүҥҥү эфирбитин эйиэхэ пуонданы дьахарайар киһиэхэ баһаалыста аҕыйах тылы. Баргытын кэлэн иһэр ыһыахтарынан бастатан туран уонна ыһыахха бу чороонгутун умнубакка хайдах баҕар буолбутугар оттон аныгыскы да билиҥ билиҥҥи фарфор да чороонунан илдьэ бардахха туох да куһаана суох буолуо этэ. Эдьиий Дора этэринэн чорооммутун өрө тутуоҕуҥ, үгэспитин салҕыаҕыҥ. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.